se quiere irse. Hola, hola amigas, bienvenidas a un vlog más. Oigan, ya es un poquito tarde, más bien muchísimo tarde, y ya apenas les comencé a grabar. Pues nada, hoy tocó, como vieron, comer afuera. Hicimos unos hot dogs y pues sí, algo diferente para estar con los niños. Pero ya estoy aquí adentro dándole de comer a esta niña porque hoy ha andado muy necia, llorando, como que algo le duele, como que tiene coliquitos, pues, está un poquito incómoda, así que me metí a cambiarle su pañalito y pues nada, ya le toca comer, así que aquí está comiendo. Y de tan ocupada que he andado con ella, que les digo que anda súper necia, no he tenido tiempo de subir el vlog de ayer. De hecho, no he terminado ni de lavar los trastes porque nada más la acuesto y está un ratito y como que le da dolorcito de estómago y llora y o sea, entonces así andamos haciendo un poquito de todo en el tiempo que nos da chancita, pero pues bueno, no pasa nada. Hola chicos, vamos a hacer una fogata. ¡Oh, mira tu mamá! Mira, mira. Mira, mira. Mira, mira chicos, mira. Esta es una fogata. Ya se está quemando. Macho, ¿qué estamos haciendo, macho? Ya vamos a poner las cosas. Algunas cosas. Bueno chicos, aquí damos allá y luego ya a ver yo. Por fin ya vamos a hacer. Pues ya me vine a cambiar de ropa porque últimamente ya para más tarde me está molestando mi herida de la cirugía, así que ya me vine a poner algo más guanguito, más cómodo. Aparte pues vamos a estar afuera, ya vieron, vamos a hacer una fogata y pues sí, entonces estoy sacando hielo pero no puedo con una mano, espérenme. Aquí está nuestra fogata que hizo Papa Bear. Y luego tenemos mamalbiscos. ¿Tienes qué? Tenemos mamalbiscos. Mamabiscos. Malvaviscos, bombones. Thank you. Ay, huele rico, mira, huélalo. Hola Papa Bear. Mira, huélalo. ¿No te acuerdas cuando estábamos en la otra casa que me dijiste que Huele como dulce. transformarte en un perro? Mira. En oso. ¿Está ahí? ¿Ahí está conectado? Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you.
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. I'm making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. Just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love